Voy a bajar el volumen porque este tiene pinta de que va a estar fuerte. La estrategia de Piccolo. Putos memes de Dragon Ball, tío, son muy mierdas. No, no me viole. Por favor, no me viole, no me viole. Puta madre. Es que con sonidos de meme por encima. ¡Qué bien le cuadra el sonido ahí, No, eso no, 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 no. Dios, qué griteado, chaval. No. Dios.